Ito ang DWTK. Wow! Smile Radio FM Masbate Breaking News. Breaking News. Nahimo na bagyo ang low pressure area na nakasulod sa Philippine Area of Responsibility banda alas 2 maga sa nina Biyernes, Mayo 24, 2024. Aboy niya ang pinaka-primero na bagyo na sumulod sa Pilipinas sa nina tuig na pinangaranan na Bagyong Aghon. Sigud sa Weather Bulletin sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA, nakitaan si Bagyong Aghon alas 5 sa aga banda sa silangan sa Hinatuan, Surigao del Sur, mga 340 kilometros ang harayo. Si Bagyong Aghon ay may kusog sa hangin na ang dalagan ay 45 km per ora kag may bugso na 55 km per ora. Nagapainomduman pag-asa na may dara ini na makusog na hangin kag uran tuna sa ni na Biyernes kag pwede magkaigwa sa pagbaha kag landslide. Rason sa ni, itinaas na ang signal number 1 sa Eastern Samar, Dinagat Islands kag Bocas Grande Islands sa Surigao del Norte. Sigun sa Weather Bureau, may mga lugar pa sa Eastern Visayas kag Caraga ang pwede man magka-signal number 1 sa ninaadlaw. Dagdag pa sa pag-asa, mag-epekto ini sa mga balod sa kadagatan na pwede umabot sa usad katunga pa 3 metros kataas sa timog kag silangan banda sa Eastern Visayas kag sa silangan man sa Caraga sa ninaadlaw. Inabisuhan man ang mga tao na may mga jurugtay na lansya na maghirimat kag kung pwede dili na magpalawod. Para po sa Masbate Newsline Weather Update, ini po si Jetro Cervantes, nagabareta. Sa Wow! Smile Radio Masbate, palangga ka! Ito ang DWTK 92.7. Wow! Smile Radio FM Masbate Breaking News. Breaking News.